Moien, ech sinn d'Kathy an haut maache mir den Eelefentraining. Alles wat der haut braucht, dat ass e Stull, eng Matrass an zwou Tuten wou der jeeweils bësse Gewiichter dra leet. Mee dozou spéider méi. Genau, da fänke mer elo als éischt einfach mol wéi ëmmer un. Net ze héich, rouegen Tempo. Da gi mer e bësse méi héich. An da gi mer ganz héich. Fänke mer ënnen un, e bësse méi séier. Méi héich. A mir ginn nach méi héich. Als nächst maache mer dann als éischt e luesen Tap fest. Gi mer hei och e bësse méi séier. A mir ginn nach méi séier. Sou, da stelle mer eis dohinner, ongeféier schëllerbreet, an da kreese mer no vir. Maache mer dat selwecht eng Kéier no hannen. Tiptop. Da stellen mer eis dohinner, ee Bee bësse méi no vir, dir kënnt eraussichen wéi ee Been dat mat wéi engem Been der dat maacht, an da maache mer Boxbeweegungen. Top, da rësse mer eis Äerm eng Kéier kuerz aus, deenen se kuerz. An dat selwecht mat der anerer Säit. Sou, da stelle mer eis dohinner, ginn e bësse erof, net ze vill, Äerm no vir, a mat zwee Schrëtt op d'Säit a rëm zwee Schrëtt no lénks. Sou, fir d'nächst sëtze mer eis dann eng Kéier op de Buedem, strecken ee Been no vir, dat anert wénken mer un, maachen eis grouss, Réck riicht an da gi mer no vir. Fouss ass lo mol nach entspaant. An dann zéie mer de Fouss liicht un eis erun. A mir wëssen d'Zäit. Denkt un, als éischt ass de Fouss nach eng Kéier entspaant. Dann zéie mer de Fouss liicht un eis erun. Sou, da stelle mer eis zwee Been eng Kéier op, maachen dat engt queesch iwwert den anere Knéi an dann drécke mer do, dass mer do am Fong erofhänken, da geet dat automatesch. Da wiessele mer hei och nach eng gutt Säit. Sti mer eng kuerz op. Sou, an da géif ech soen, si mer prett fir déi nächst Übungen. Bei der éischter Übung fir haut brauche mer dann Tuten. Ech hunn déi uewen einfach mat engem Scotch zesumme gemaach, einfach fir dass et méi einfach ass fir se duerno ze gräifen. Do kënnt der all méigleches huelen fir dat zesummen ze pëschen, dat ass am Fong egal. An dann hunn ech lo einfach déi Fläschen drageluecht, déi mer soss ëmmer fir den Aarmtraining geholl hunn, einfach fir e puer Gewiichter ze hunn. Genau, an dann ass d'Übung am Fong, stellt iech dohinner, gi mer erof, haalt de Réck riicht, mir gi mer erop, rëm erof, loossen d'Hut erëm ënnen, da gi mer erëm erof, huelen d'Hut erëm mat erop, do muss een eben ëmmer kucken, dass der de Grëff fannt, an da rëm erof. Dat ass am Fong esou, wéi wann der géift är Akafstuten, wéi wann der déi géift erophuelen, a mir kucken eben, dass mer am Réck an iwwerall fest bleiwen. Dann hu mer elo nach 5 Sekonne Paus an da fänke mer un. A lass. Passt wierklech op, dass de Réck ëmmer riicht ass, dat ass hei immens wichteg dobäi. Nach 10 Sekonnen. A mir maache Paus. Fänke mer 5 Sekonnen erëm un. A lass. Hëllef Sekonnen. A Paus. Eng Kéier d'Been ausrëselen. Maache mer dat geschwënn nach fir, äh, nach fir eng leschte Kéier. Mann ass prett. An geet weider. Nach 15 Sekonnen. Tiptop! Domadder hu mer dës Übung schonn hannert eis. Bei der zweeter Übung fir haut brauche mer dann e Stull, dee mer kënne festhalen. An da maache mer Kreeser mat de Been. Hei ass och ëmmer esou, dass mer no 20 Sekonne wiesselen, dat heescht, dass mer all Been bei all Widderhuelung belaaschten. Hu mer elo nach 40 Sekonne Paus. Nach 15 Sekonnen. Hei kënnt der och variéieren andeem der entweder méi kleng Kreeser maacht oder dir kënnt se eben och méi grouss maachen. Wichteg ass awer dass der ëmmer mam Uewerkierper an alles riicht bleift. Sou, da maache mer eis lues a lues prett a mir fänken un. A mir wiesselen d'Säit. A Paus. Nach 10 Sekonnen, da fänke mer erëm un. A weider. A mir wiesselen erëm d'Säit. A mir hu Paus. Sou, da maache mer eis lues a lues erëm prett fir eis lescht Widderhuelung vun dëser Übung. An et geet weider. A mir wiesselen d'Säit. A fäerdeg. Bei der nächster Übung gi mer erof op d'Matrass. Mir stellen eis Féiss op de Buedem, halen hei e gudde Wénkel, verkräizen eis Äerm op d'Schëlleren a mir ginn no hannen an halen dës Positioun dann wärend 30 Sekonnen un. Hei kënnt der och entweder méi wäit no hanne goen oder net sou wäit no hanne goen. Wichteg ass, dass de Réck ëmmer riicht bleift, dass dir kee Wockel mécht an awer och net an Huelkräiz geet. Dann hu mer elo nach eng hallef Minutt Paus. Maan eis lues a lues prett. An et geet lass. A mir hu Paus, mir kommen erop. Hu mer nach eng 15 Sekonne Paus. Stellen eis Féiss erëm op an et geet weider. Nach 15 Sekonnen. Sou, nach 10 Sekonnen an da maache mer dat fir eng leschte Kéier. Mir maachen eis lues a lues prett. Kräizen d'Äerm an geet lass. Nach 10 Sekonnen. Tiptop, mir kommen erëm lues erop an da komme mer och scho rëm bei déi lescht Übung. Sou, elo braucht der erëm e Stull, dee mer widder d'Mauer stellen. Setze mer eis op de Stull, plazéieren eis Hänn, ginn no vir. Da bleiwe mer als éischt 20 Sekonnen esou stoen an da maache mer 20 Sekonnen, dass mer d'Been ofwiesselnd unhiewen. Alternativ kënnt der och einfach déi ganz Belaaschtungszäit esou stoe bleiwen, ouni d'Been unzehiewen. Dann hu mer elo nach eng hallef Minutt Paus. Sou, a 5 Sekonnen fänke mer dann un. A lass! A fir déi, déi wëllen, hiewe mer d'Been ofwiesselnd. A mir hu Paus. Maache mer eis erëm lues a lues prett. A lass. A mir hiewen erëm eis Been fir déi, déi wëllen. A mir hunn Paus. Kënne mer eis Äerm eng Kéier kuerz ausrëselen. An da maache mer an 10 Sekonnen eng leschte Wiederhuelung vun der leschter Übung fir haut. An eis prett? A lass! A mir hiewen eis Beere fir déi déi wëllen. Sou, a fäerdeg! Dann ass den ustrengenden Deel vum Training och scho erëm gepackt. Sou, beim Deene fänke mer haut fir d'éischt mat den Äerm un. Duerfir stelle mer eis als éischt erëm eng Mauer, strecken den Aarm an dann deene mer deen. Wiesse mer hei och eng Kéier d'Säit. Da gi mer déi eng Kéier op d'Matrass op d'Knéien, huelen eng Kéier d'Äerm an de Vir an no hannen. Dann hu mer de lénken Aarm a ginn déi riets Säit eraus. Lies mer hei och eng gutt Säit. Sou, da sëtze mer eis eng Kéier hin. Kënnen eis Been duerchstoen, kippen op d'Säit an da gi mer iwwer dat viischt Been erof. Da wiessele mer hei och eng Säit. Da kucke mer, dass mer eng Mauer op der Säit hunn, un där mer eis kënne festhalen. Maache mer erëm ee Been no vir. Oppassen, dass de Knéi hei och net iwwer de Fouss geet. An deen hei op der Säit. Oppassen, dass d'Hëft riicht bleift. Dann gi mer eng bëssen hannen. Dann de Réck riicht loossen. Dann wiessele mer hei och nach eng Kéier d'Säit. A wiesselen an Positioun, dat heescht mir ginn no hannen. Tiptop. Da sti mer erëm lues op. An da géif ech soen, da war et dat och scho rëm fir haut.